Txiv yawg Kes Aim Kes Yaim nyab Kos Sis lawv qau nkag plho zoo nyob tiag tiag. Peb noj hmo tag peb nyuam qhuav pw zom zaws zaws, kuv twb tsis tau tsaug zog, ua cas kuv txawm sim hnov lub suab ntsaj ntsaj tom niam pog thiab txiv yawg nkawd txaj tuaj. Ces kuv cav tsis nco qab ras txog hais tias niam pog thiab txiv yawg nkawd sib aim es zoo nyob niam pog ntsaj. Kuv cav xav hais tias yog niam pog mob qhov twg. Thaum no kuv thiaj li xav zoj tias ntshe kuv yuav mus xauj seb niam pog mob qhov twg los yog ua cas. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd lub txaj mas nom nkawd xuas ntaub kab rau xwb. Ho kuv tus txiv wb lub los wb yeej xuas ntaub kab rau, peb yeej nyob ib lub nyuag tsev nom, vim peb nyob rau yav toj siab ces peb yeej nyob cov nyuag tsev nom xuas ntoo xov ua ib lub ntev ntev ces mam kem hoob txaj xwb. Ces lub tsev yav sab tod ces peb muab ua chaw ua zaub ua mov noj, yav tom no ces peb muab ua chaw pw no xwb na yom. Ces ua cas niam pog pheej ntsaj ntsaj tom niam pog nkawd txaj tuaj. Thaum no kuv txawm sawv tsees mus ces kuv txawm muab daim niag ntaub es kab rau ntawm niam pog nkawd lub niag txaj. Ib nyuag yawm, ntuj, ua cas yog niam pog thiab txiv yawg nkawd sib aim, ob tug me liab qab ploog. Ces kuv txaj muag ces kuv rov qab muab daim niag ntawm npog kiag rau, tab sis niam pog thiab txiv yawg nkawd sib aim zoo nyob ces niam pog thiab txiv yawg nkawd twb tsis nco qab pom kuv thiab. Ces kuv los pw los, kuv los pw rau tom kuv txaj no ces niam pog thiab txiv yawg nkawd sib aim ces niam pog ces ntsaj li ntsaj. Ua, thov, ua zoo nyob tiag tiag li os. Niam pog ces ntsaj li ntsaj li no xwb los ces kuv tias ua cas txiv yawg, yog txiv yawg aim niam pog li cas ua cas yuav zoo nyob npaum ntawd cas niam pog yuav ntsaj heev luaj. Es kuv los yuav kuv tus txiv tau ob lub hlis no es kuv tus txiv twb tsis tau aim kuv ib zaug es kom zoo nyob es kom kuv muaj lub suab ntsaj li niam pog li. Es yog txiv yawg aim thaj twg ua cas niam pog yuav zoo nyob luaj li ne? Vim kuv los yuav kuv tus txiv mas kuv tus txiv yog ib tug neeg yog niam pog thiab txiv yawg nkawd tib tug twb. Vim niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej muaj tib tug me nyuam muaj kuv tus txiv no xwb. Ces niam pog nkawd yeej hlub hlub ces kuv tus txiv ntawm no mas nws tub nkeeg tas zog thiab nws aus nws siab xwb. Ces kuv los yuav tau nws ces nws yeej tsis pab kuv ua noj ua haus, ces kuv ua noj ua haus ces yeej yog kuv ua raws niam pog thiab txiv yawg nkawd xwb na yom. Ho nws los ua ua si tas zog, nws yeej tawm mus ua si ntuj teb hnub tag hmo nws mam los tsev xwb. Luag tej ua noj ua haus deb npaum li cas thiab twb tsis txheeb ze nws los nws yeej mus nrog lawv ua noj ua haus. Luag tej muaj mob muaj tuag los nws yeej mus nrog luag tej zov mob zov tuag es zov thaum tus tuag pib tuag. Ces kuj hais tias lawv muab tus tuag faus tag mas nws mam los tsev xwb. Ces nyob rau hmo ntawm no los kuj xws li yog hais tias muaj ib yim Hmoob nyob rau nram peb qab zog. Nws yawg laus laus ces nws yawg xiam thiab na yom, ces kuv tus txiv mus zov hmo, nrog lawv zov hmo rau nram qab zog, ces thaum no thiaj li tshuav niam pog thiab txiv yawg peb peb leeg xwb. Peb peb leeg ces ua cas txiv yawg muab niam pog aim es niam pog ntsaj nrov tas zog ces kuv xav tias ua, es yog txiv yawg aim niam pog thaj twg es cas niam pog yuav mus ntsaj heev tag npaum no na. Ces niam pog ntsaj ntsaj ces hnov kuv mam li ua tib zoo mloog zoo, ces ua yus, ntshe thaum txiv yawg cov niag phev yuav los ces ntshe zoo nyob thaum ces txiv yawg ces no sib zog xoom niam pog ces nrov nploj nploj no ho txiv yawg hais tias, koj niam, ua, yeej hnov txiv yawg ntsaj ob niag suab li no thiab ces txawm tsum lawm. Ces kuv xav twj ywm hauv siab tias ua, ua cas niam pog thiab txiv yawg lawv twb laus lawm cas lawv tseem sib aim zoo nyob tag npaum no. Es yus tus txiv na, yus thiab nws hluas li hluas, niam txiv tshiab li tshiab. Es ib hmo no nws tsuas muab yus aim ib teg thiab ib hmo no tej hmo ces nws twb tsis aim yus thiab. Ho nws aim yus los nws los txog ntua nws xav aim yus, ces nws cia muab yus sab ceg nrhab kiag ces nws kom yus hle yus lub niag ris xab lis ces nws cia muab yus aim tsuag tsuag xwb. Es ua rau yus twb tsis muaj a loos li, es twb tsis hnov mus txog rau yus qhov chaw zoo nyob li. Ces kuv xav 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 ces ua cas kuv cia li tsaug zog looj hlias. Kuv yuav tsaug zog looj hlias ces thaum yuav kaj ntug no, thaum yuav kaj ntug ces ua cas kuv yuav sawv los ua tshais. Kuv yuav sawv los ua tshais ces kuv ho hnov, kuv rov qab hnov niam pog ntsaj ntsaj tom txaj tuaj. Ces ua yog thaum no ces ntshe ua li luag tej laus hais os, qaib qua ces ntshe txiv yawg qau rov qab tawv dua lawm. Ces txiv yawg rov qab sawv los muab niam pog aim dua los, ces niam pog rov qab ntsaj ntsaj dua ces kuv mloog mloog niam pog thiab txiv yawg nkawd sib aim. Vim kuv xav hais tias kuv sawv los ua tshais ib tsam niam pog thiab txiv yawg nkawd hnov ces nkawd txaj muag thiab, ces kuv cia li pw mloog niam pog thiab txiv yawg nkawd sib aim. Ces nkawd twb sib aim tsum ces kuv mam sawv los ua tshais. Kuv mam sawv los ua tshais ces vim rau qhov kuv los nrog lawv nyob tau ob lub hlis ntawm no, mas kuv pheej tsis tshua nco qab mloog niam pog thiab txiv yawg nkawd thiab na yom. Kuv pheej tsis nco qab mloog thiab kuv nom pw kiag ces yog kuv tus txiv nyob ces kuv tus txiv wb cia li tsaug zog kiag lawm. Yog kuv tus txiv tsis nyob ces kuv mloog mloog nkauj ces nom xaim mloog pob ntseg rau kuv pob ntseg ces kuv cia li pw ces kuv tsaug zog lawm xwb. Ces ua cas txij hmo ntawm no los na, ces nom kuv mam li mloog. Ces txhua txhua hmo ces niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej sib aim ib hmos li ob teg peb teg. Es niam pog ces yeej ntsaj li ntsaj xwb ces kuv mam xav tias ua txoj kev hlub tau lawv tias kev hlub thiab txoj kev sib aim zoo nyob los ntshe zoo nyob npaum li ib yam niam pog thiab txiv yawg nkawd. Es ua cas yog ua cas rau kuv tus txiv, tam sim neej no kuv tus txiv aim kuv es ho tsis zoo nyob ib qho me me li. Ces yog kuv mam xav tias cia zoo caij nyoog, es cia kuv sim muab rau txiv yawg sim ib teg seb zoo nyob npaum li cas, ua cas niam pog es yuav ntsaj li ntsaj xwb. Tau kiag ob hmos tom qab xwb ua cas niam pog tus dab laug txawm hu xov tooj tuaj rau niam pog hais tias yuav muab ib tug nyuj coj los hu niam tais thiab yawm txiv plig, es kom niam pog thiab txiv yawg nkawd mus nrog dab laug lawv noj nqaij. Ces thaum no los kuv txiv yawg kuj tsis tshua zoo neej thiab ces txiv yawg txawm tias txiv yawg tsis mus, vim txiv yawg mus ces no yuav tau haus dej haus cawv ces txiv yawg tsis xav mus, tsuas kom kuv tus txiv thauj niam pog thiab txiv yawg nkawd mus, kom thauj niam pog mus no na. Ces kuv tus txiv thiaj li thauj niam pog mus noj nqaij rau nram dab laug lawv lawm. Ces tshuav txiv yawg wb pw xwb ces nyob rau hmo ntawm no ces kuv txawm ua hmo rau txiv yawg wb noj na, ces wb noj hmo tag. Wb noj hmo tag ces txiv yawg mus pw ua ntej lawm ces kuv ua hauj lwm. Kuv ua hauj lwm ces ua cas kuv mus pw ces kuv hnov txiv yawg nti khuj khuav khuj khuav zoo nkaus li tsis muab niam pog nrog txiv yawg pw ces zoo nkaus txiv yawg tsis tsaug zog. Kuv thiaj xav tau ib lub tswv yim hais tias cia kuv sim dag kom txiv yawg los, es cia txiv yawg, kuv cuab rau txiv yawg aim kuv ib teg seb zoo nyob npaum li cas, yog vim li cas txhua txhua zaus, txhua txhua hmo es niam pog yuav ntsaj li ntsaj xwb no na yom. Ces kuv thiaj ua txuj dag rau txiv yawg hais tias ua cas noj mov tag es kuv mob mob plab. Ces txiv yawg hais rau kuv hais tias nyab, es koj puas tau noj tshuaj? Kuv hais rau txiv yawg hais tias txiv, kuv tsis tau noj tshuaj, twb tsis paub xyov muaj tshuaj dab tsi noj, es niam neb puas muaj tshuaj dab tsi noj? Ces txiv yawg txawm hais rau kuv tias koj niam wb muaj kawg, tab sis xyov koj niam muab rau qhov twg lawm, ces kuv mam los nrhiav seb. Ces txiv yawg sawv los nrhiav ces txiv yawg los nrhiav lawm ib qho niag es no cag ntoo. Ib qho niag cag ntoo ces txiv yawg muab kuam kuam ces txiv yawg nqa los rau kuv noj ces txiv yawg tias tej zaum noj mov kem xwb, es kom kuv noj qhov niag cag ntoo ntawm no rau seb puas zoo no na. Ces kuv kuj noj qhov niag cag ntoo ntawm no haus dej nqos mus rau hauv plab. Ces txiv yawg hais rau kuv tias nyab, koj noj ib pliag seb puas zoo os, tsis zoo ces hais kuv. Ces txiv yawg rov qab mus pw lawm. Ces zoj xwb ces kuv thiaj li hu rau txiv yawg hais tias txiv, es zoo nkaus kuv plab tsis zoo li os txiv, mob mob ntawm no tuaj. Es txiv, koj sawv los no koj sim los pab zuaj kuv plab ib teg seb. Ces kuv txiv yawg txawm hais rau kuv tias nyab, es puas mob heev mas, yog tias mob heev no ces ntshe yuav tau thauj koj mus hoo maum los yog ua cas yuav hu kuv kuj mus tsa kom niam hlob lawv tuaj muab koj zaws nkaug. Ces kuv thiaj hais rau txiv yawg tias txiv, tsis ua cas, tsam no lig lig lawm thiab. Ces tej zaum no niam hlob lawv tsaug zog tag lawm es no yog koj txawj zuaj ces koj los zuaj xwb. Koj los zuaj zuaj ntawm kuv plab no ib pliag rau seb puas ntaug. Ces txiv yawg hais rau kuv tias zuaj mas kuv yeej txawj zuaj plab kawg, vim peb txiv yawg mas yeej txawj zuaj plab tas zog thiab na. Ces txiv yawg hais rau kuv tias nyab, zuaj plab xwb mas kuv txawj kawg, tab sis yog nkaug no mas kuv qhov muag tsis tshua pom kev lawm ces kuv nkaug tsis tau xwb. Ho yog zuaj xwb no ces kuv zuaj tau kawg. Ces kuv thiaj hais rau txiv yawg tias txiv, yog li ces kav liam os, tsam no lig lig ntshe niam hlob lawv tsaug zog tag lawm. Es no koj los muab kuv zaws, koj los muab kuv no zuaj plab ib pliag seb plab puas ntaug li cas. Ces txiv yawg hais rau kuv tias nyab, es los zuaj hauv koj los yog koj los pw nraum no mas, koj los puas laib lawm? Yog tias koj los laib ces koj kuj los pw nraum txaj no. Ces kuv thiaj hais rau txiv yawg tias o txiv, tsis ua cas, kuv mob mob plab ces koj los zuaj kuv hauv plab hauv txaj no xwb. Ces thaum no txiv yawg txawm tawm fais ces txiv yawg txawm los zuaj kuv plab rau hauv kuv nom txaj. Zuaj kuv plab hauv no ces txiv yawg zuaj ces txiv yawg mas yeej txawj txawj zuaj plab na. Ces txiv yawg zuaj kiag qhov txiv yawg hais rau yus tias nyab, puas raug, puas yog mob qhov no tuaj? Ces kuv hais tias tsis yog txiv. Txiv yawg zuaj qhov twg los kuv hais tias tsis raug tsis yog. Ces txiv yawg rau kuv tias nyab, es koj mloog es mob qhov twg tuaj mas? Kuv thiaj rau txiv yawg tias txiv, zoo nkaus li mob nram hav zog no. Ces txiv yawg rau kuv tias nyab, yog hais tias koj noj mov kem tiag tiag no mas mob ncaj ncaj ntawm koj lub pob ntws ntawm no rau hauv na, mas thiaj yog noj kem os, yog hais tias tsis yog mob ncaj no hauv no ces tej zaum tsis yog. Thiab kuv xuas koj plab no los koj plab twb tsis dhia thiab ne nyab. Ces kuv thiaj hais rau txiv yawg tias txiv, mob nram hav no na, koj zuaj nram hav no. Ces txiv yawg zuaj los nram hav zog. Thaum no ces kuv yeej hnav daim nyiag tiab xwb ces kuv yeej muab kuv daim nyiag duav tiab txo lawm na. Ces kuv txawm muab kuv lub nyiag saib tes mus rub kiag kuv lub ris xab lis, rub kiag nram hav ces kuv hais rau txiv yawg tias kom txiv yawg zuaj los nram hav. Ces thaum no kuv muab kuv lub ris xab lis rub dhau kiag ces pom kuv ob peb txog plaub dub nciab tuaj rau pem no. Ces txiv yawg tej zaum ntshe txiv yawg yeej txaj txaj muag thiab ntag os. Ces txiv yawg zuaj ces txiv hais rau kuv tias nyab, es puas raug na? Kuv thiaj hais rau txiv yawg tias txiv, nram hav zog no na. Ces txiv yawg zuaj los nram hav zog no ces kuv thiaj cev kuv sab niag tes no mus tib kov txiv yawg tus noov. Ces txiv yawg tias ua nyab, koj ua tsi koj na? Kuv hais rau txiv yawg tias txiv, kuv xav sim txoj kev sib hlub nrog koj, es no seb kuv plab puas zoo. Ces txiv yawg rau kuv tias ua nyab, koj hais tsi li koj na? Kuv hais tias txiv, kuv hais tiag tiag ho. Kuv los yuav koj tus tub tau ob lub hlis no es koj tus tub twb tsis tau no, twb tsis tshua nrog kuv pw. Thiab txiv, kuv xav sim txoj kev hlub nrog koj seb zoo li cas. Ua cas nyiam neb txhua txhua hmo, ua cas koj muab nyiam ua cas cas nyiam ntsaj li ntsaj na? Ces peb txiv yawg luag luag ces txiv yawg hais rau kuv tias a, tsis ua niam tais yawm txiv xwb mas nyab, koj niam ces no nyiam nyiam ua niam tais yawm txiv kawg. Es thaum twg kuv muab koj niam ua kiag niam tais yawm txiv ces koj niam yeej ntsaj li ntsaj xwb a. Ces kuv hais rau txiv yawg tias txiv, kuv xav sim koj ib zaug seb zoo li cas. Ces thaum no txiv yawg ntsia ntsia kuv ces txiv yawg txawm rau kuv tias nyab, koj hais tiag los hais dag na? Ces kuv thiaj hais rau txiv yawg tias txiv, kuv hais tiag tiag ho no, kuv yeej xav sim koj tiag tiag. Ces txiv yawg hle loo txiv yawg lub niag ris no, ces tib tug tawv tawv vim rau qhov thaum txiv yawg zuaj kuv lub plab no xwb ces ntshe txiv yawg qau yeej tawv lawm thiab. Ces txiv yawg thau no hle kiag txiv yawg niag ris xab lis ces ntuj, tib tug tsa nqug ho loj li loj liab ploog xwb ntag na. Ces kuv tias ua txiv, tos nyiam ntsaj li ntsaj xwb los koj khoom nchav tiag tiag li os yom. Ces kuv txiv yawg rau kuv tias nyab, es tub khoom nyiam tsis nchav li no ntag, seb tub twb loj siab kawg ne. Kuv thiaj hais rau txiv yawg tias koj tus tub es khoom tsis nchav npaum koj txiv. Nws yeej loj kawg thiab tab sis no nws tsis loj npaum li koj rab. Ua cas koj es khoom nchav tiag tiag? Ces txiv yawg thiaj hais rau kuv tias nyab, hle koj cov khaub ncaws, kuv mam ua tib zoo muab koj ua seb koj ho puas ntsaj ib yam li koj niam, seb koj puas zoo nyob ib yam koj niam. Ces kuv muab kuv cov khaub ncaws hle tag nrho, thaum no kuv yeej liab qab ploog lawm xwb na. Ho txiv yawg los txiv yawg yeej muab txiv yawg cov hle tag nrho ces txiv yawg liab qab ploog. Ces txiv yawg muab kuv npuav kiag kuv qhov ncauj no, ces ua thaum txiv yawg kiag npuav kiag kuv qhov ncauj xwb, ces kuv twb hnov tau tias zoo nkaus zoo nyob lawm. Ces txiv yawg npuav kiag kuv qhov ncauj ces txiv yawg yaim kiag los rau ntawm kuv qab caj pas no nqis loo los rau ntawm kuv ob lub mis. Ces txiv yawg nim no ib sab tes tuav kuv ib lub mis ntawm no, ho kuv txiv yawg ib sab tes, kuv txiv yawg qhov ncauj ho los muab kuv ib sab mis tom no npuav. Ces kuv txiv yawg ke npuav ke xuas ke npuav ke xuas ces o, kuv paum twb los los kua ho kuv paum twb tawv tawv, ho kuv ib ce twb tshee na tshee na tshee mos nyoos zoo zoo nyob lawm na yom. Ces ua cas txiv yawg muab kuv npuav mis kiag tib pliag zoj xwb, kuv txawm sim hnov loo txiv yawg muab txiv yawg sab tes ntawm no coj mus tsij kiag rau nram kuv lub paum. coj mus no tsib tsib rau hauv kuv lub paum ho no kov kov kuv lub paum. Ces zoo nyob ces ob yaum thaum no ces kuv ko taw tsa hlaws hlo tsa hlaws hlo zoo nyob dhau lawm. Ces ua cas txiv yawg, kuv txawm sim hnov txiv yawg muab txiv yawg no lub qhov ncauj hnia ntshis ntawm kuv qab mis no rau ntawm kuv plab, qi loo muab kuv nrhab ceg dav dav, ces kuv txiv yawg sim hnia loo rau nram kuv paum. Hnia loo rau nram kuv lub paum ces kuv txawm sim hnov kuv txiv yawg cev loo kuv txiv yawg tus nplaig coj tuaj yaim kiag, yaim kiag kuv lub paum ces ob yog thaum no kuv paum yeej los los kua ntau ntau tas zog lawm na yom. Ces txiv yawg yaim loo kuv lub paum, yaim ib li li aub yaim yaim loo nrad nce toj los pem no, pem kuv tus kaus pem no. Ces txiv yawg yaim kiag ob peb teg xwb ces ntuj, zoo nyob tiag tiag ces kuv paum los kua ntau tiag tiag. Ces thaum kuv paum los kua ntau no ces txiv yawg mam li muab kiag txiv yawg tus qau, tuav kiag txiv yawg tus qau los teb tsij ces kuv hnov kub lug rau hauv kuv lub paum. Ces txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, puas zoo nyob na? Ces thaum txiv yawg yaim kuv lub paum xwb ces kuv twb ntsaj li ntsaj ib yam li niam pog lawm xwb thiab na yom. Ces thaum txiv yawg tsij kiag txiv yawg tus qau rau hauv ces ua, kuv hnov rau nkaus kuv siab ntsws nphau tag, zoo nkaus li zoo nyob ces kuv tias, Ab txiv, zoo nyob tiag tiag li os. Ces kuv txiv yawg rau kuv tias, Nyab, es tub aim koj, koj niam tsis zoo nyob npaum no ntag. Kuv aim koj niam ces koj niam hais tias zoo nyob npaum no xwb no tiag, koj niam thiaj li ntsaj li ntsaj no koj thiaj li hnov. Ces kuv hais rau txiv yawg tias, Txiv, sim neej no zoo nyob tiag tiag. Tos niam ho ntsaj li ntsaj xwb los txiv, ua cas koj yuav txawj aim luag es cas yuav zoo nyob luag? Es cas koj tsis qhia koj tus tub uas koj tus tub aim kuv li no na txiv? Koj tus tub es sim neej no aim kuv, kuv paum xem li xem, kuv kua yeej los tsis taus li, es yeej tsis hnov zoo nyob li, hnov mob li hnov mob xwb na txiv. Ces no kuv txiv yawg rau kuv tias, Nyab, puas yog na? Es kuv xav tias ntshe tub nej hluas ntshe nej haj yam ua haib no, es tub niam tsis ua no rau koj ntag. Ces kuv hais rau txiv tias, Koj tus tub tsis ua li no rau kuv os txiv. Kuv nyiam kom koj tus tub ua li no rau kuv tab sis koj tus tub tsis nyiam. Ces txiv yawg muab kuv xoom ces ob yog nrov nploj nploj no ob peb teg ces txiv yawg muab no kuv tig loo pob tw. Ces txiv yawg rau kuv tias, Nyab, tsa pob tw siab siab tuaj. Ces kuv tsa loo pob tw nyom kiag kuv pob tw siab siab ces txiv yawg txhom caug kiag ces txiv yawg tuav kiag kuv ob lub di pob tw. Thiab txiv yawg cev loo txiv yawg ob sab tes tuaj khawm nkaus kuv ob lub mis, tuaj ntawm kuv qab tsos tuaj khawm nkaus kuv ob lub mis. Ces txiv yawg muab kuv rub pem no los ces nploj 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 no ces yuav zoo nyob thiab ua thaj thaum pob tw tuaj mas zoo nkaus li ua tau mus nkag tob tob na yom. Ces raug yus qhov chaw zoo nyob zoo zoo, ces ob yog kuv cov niag phev cia xub los ua ntej txiv yawg cov. Ces thaum kuv cov phev los ces haj yam nplua ces ob yog txiv yawg hais rau kuv tias, Nyab, txiv yawg muab txiv yawg tus qau thau kiag los na. Thaum txiv yawg muab txiv yawg tus qau thau kiag los ces txiv yawg muab no txiv yawg tus qau coj los ntsw ntsw kuv lub paum, ntsw ntsw ntawm kuv ob sab di paum los rau ntawm kuv tus kaus ces muaj ib qho chaw zoo nyob nyob rau ntawd ces kuv ces ntsaj li ntsaj ho ib ce tshee na ko taw tsa nqug zoo nyob dhau lawm los ces txiv yawg muab tshiav kuv no ob sab di paum ntawd. Ces ib pliag ces txiv yawg cov phev yuav tawm tiag tiag ces txiv yawg mam rov qab muab tsij kiag rau hauv. Ces txiv yawg xoom ceev ob peb teg nrov nploj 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 no ces ua nws txiv yawg cov niag phev los kiag. Thaum txiv yawg cov phev los ces txiv yawg tseem maj mam xoom ob peb teg ob peb teg thiab ces ua nws kuv cov phev thiab txiv yawg cov phev ib txhia mas nkag rau pem kuv lub cev lawm, ho ib txhia no ces nws yeej rov qab tawm tuaj xwb ne yom. Ces ob yog thaum txiv yawg rhiab rhiab lawm ces txiv yawg thiaj thau kiag txiv yawg tus qau los. Ces kuv txiv yawg thiaj muab coj los tso kiag ntawm kuv kaus siab ntawm kuv ob lub mis ces kuv ntsia tias tib tug me loj tseem loj loj na thaum no na. Tib tug loj loj ho txiv yawg ob lub noob qes ces lo phev tag ho txiv yawg niag noov los tib tug lo phev dawb paug. Ces kuv hais rau txiv yawg tias, Ntuj txiv, niam neb mas lam laus xwb os yom, koj mas lam laus xwb, koj khoom haib dhau lawm, tos niam ntsaj li ntsaj xwb na. Ces txiv yawg hais rau kuv tias, Yog, koj niam los koj niam yeej hais tias kuv khoom ncha kawg, koj niam yeej nyiam nyiam thiab koj niam thiaj niaj hmo kom kuv muab koj niam aim ces koj niam thiaj li ntsaj li ntsaj xwb thiab nyab. Ces thaum no kuv cia li muaj siab rau txiv yawg lauj. Ces txiv yawg muab kuv aim tag ces kuv hais rau txiv yawg tias, Txiv, kuv plab zoo lawm. Ces txiv yawg rau kuv tias, Nyab, koj zoo plab los? Kuv tias, Aws, zoo lawm. Ces txiv yawg ces rau kuv tias, Nyab, ces kuv rov qab mus pw tom txaj os. Ces kuv hais rau txiv yawg tias, Txiv, no yog koj tsis xav li cas no ces hmo no koj kuj nrog kuv pw vim kuv tsis tau luag thiab. Ces txiv yawg rau kuv tias, Ab, tsis muaj dab tsi os nyab, kuv twb pw tod xwb ces tsis muaj dab tsi, tsis ntshai. Ces kuv tsis kam ces kuv thiaj hais kom txiv yawg nrog kuv pw nawb. Ces nyob rau hmo ntawm no txiv yawg thiaj nrog kuv pw. Txiv yawg thiaj nrog kuv pw ces thaum txiv yawg nrog kuv pw ces no txiv yawg ob sab tes yeej muab tuaj tuav rawv kuv ob lub mis. Ces txiv yawg qhia txoj kev sib aim rau kuv no ces kuv hais rau txiv yawg tias, Txiv, kuv yeej nyiam kawg, tab sis koj tus tub es twb tsis nyiam li, koj tus tub twb tsis kam aim kuv li koj li txiv. Ces ob yog txiv yawg rau kuv tias, Nyab, koj niam wb mas wb txawj txawj sib aim kawg os. Vim wb yug tsis tau me nyuam, wb ua li thaj twg los tsis muaj me nyuam, ua thaj twg los tsis muaj. Ho lawv ib txhia lawv muaj muaj me nyuam los lawv yeej qhia tias kom ua thaj no thaj tod thaj pem, es ib thaj tsis muaj los ib thaj thiaj muaj. Ces koj niam wb yeej sim txhua txhua thaj tas zog, thaj tom tav tom hau ntej tom pob tw, tshum thaj sawv thaj zaum thaj khoov los koj niam wb yeej ua tag li os nyab. Es kuv thiaj txawj txawj ua paum li no tiag. Ho tub neb ces tej zaum no ntshe neb tseem sib yuav sib tshiab ces ntshe neb sib sib txaj muag no neb thiaj tsis tau ua sib ua ntau thaj xwb os. Koj niam wb ces wb tsis muaj me nyuam, wb muaj kiag no koj tus txiv ib leeg xwb ces wb sim tag txhua tsav txhua yam ntau ntau thaj. Ces thiab thaum ub ces wb xav muaj me nyuam ces wb sib aim heev ces nim no wb cia li tiv, yog niv xais sib aim heev ces ib hmo no ces koj niam wb sib aim ob teg peb teg li as. Hais rau txiv yawg hais tias, Txiv, koj tus tub es thaum wb los sib yuav tshiab tshiab ob peb tag kis ntawd, ces ib hmo no ces no koj tus tub kuj muab kuv aim ob teg thiab. Tab sis thaum qub zog no ces ob hmo peb hmo koj tus tub mam aim kuv ib zaug xwb as txiv. Ces txiv yawg rau kuv tias, Tsov tom tub ntawd cas tsis tau hauj lwm kiag li thiab yog li. Ces kuv mam hais rau tub. Ces hmo no txiv yawg wb pw, kuv kom txiv yawg nrog kuv pw ces txiv yawg kuj nrog kuv pw thiab. Ces kuv los kuv yeej yog ib tug neeg paum muaj muaj kua thiab mis loj loj thiab txiv yawg ces txiv yawg yeej laus lawm ces thaum txiv yawg los ntsib yus yog ib tug mos ces txiv yawg yeej qau yeej tawv tawv, yeej muaj muaj siab thiab. Ces nyob rau hmo ntawm no ces txiv yawg muab kuv aim tsib teg no. Txiv yawg kuv aim tsib teg ces txiv yawg ke aim ke yaim, ke tshum ke xoom ho thaj khoov thaj zaum thaj pw thaj sawv los txiv yawg muab kuv aim txhua tag nrho nyob rau hmo ntawm no. Ces ob tag kis ces kuv hnov tau tias nkaus kuv sab sab tab sis zoo nyob heev na. Txiv yawg muab yus aim tag mas zoo nkaus li yus phev tawm tag mas yus zoo nkaus ib ce sib sib ho zoo nkaus kaj lug. Ces nyob rau hnub niag ntawm no no, nyob rau hnub ntawm no ces txiv yawg rau kuv tias kom kuv nyob, kom kuv nyob twj ywm hauv tsev nim no de zaub nyuj thiab no, kuv nyob es kuv so, es kuv txiv yawg mus saib pob kws nram teb no, saib pob kws zoo li cas cia niam pog los tso, peb yuav ua dab tsi los peb mam mus ua. Ces txiv yawg txawm mus saib pob kws rau nram teb lawm ne, ces thaum txiv yawg mus no ces txiv yawg yeej mus ib nyuag tsam ces txiv yawg yeej los. Ces ua cas tav su ces kuv ua tau zaub ces kuv pheej tos pheej tos txiv yawg ces cas kuv tos tos ib pliag ces txiv yawg los. Txiv yawg los txog ces kuv rau mov rau txiv yawg wb noj tag ces txiv yawg txawm mus pw lawm na. Txiv yawg mus pw ces kuv ua hauj lwm tag kuv nrhiav tsis pom txiv yawg ces cas kuv mus xauj tom txiv yawg txaj na, txiv yawg hmo tas, nag hmo tsaus ntuj mas txiv yawg muab kuv aim ib hmos ces ntshe txiv yawg tsis tau pw ces txiv yawg sab sab tsaug tsaug zog. Ces txiv yawg twb mus pw rau tom txiv yawg txaj ces txiv yawg twb ua ua qaj lawm. Ces kuv mus saib txiv yawg pw ces txiv yawg pw tib tug noob qes loj li loj ho no, tib thooj niag su nphoob. Ces kuv txawm mus muab txiv yawg kov ntag na, kuv txawm muab txiv yawg xuas. Kuv mus xub xuas txiv yawg niag noov ua ntej ces txiv yawg hnov ces txiv yawg rua muag los ces txiv yawg ntsia ntsia kuv. Ces txiv yawg rau kuv tias, Nyab, muaj dab tsi na? Kuv hais rau txiv tias, Tsis muaj dab tsi a. Txiv yawg rau kuv tias, Nyab, koj twb tsa tsa kuv ne, muaj dab tsi os? Kuv hais rau txiv yawg tias, Txiv, tsis muaj dab tsi a, cas koj tsaug zog luaj na? Txiv yawg rau kuv tias, Ub nyab, nag hmo ces nrog koj ua hauj lwm ib hmo ces zoo nkaus li tsis tau tsaug zog li ces zoo nkaus tsaug tsaug zog ces kuv noj mov tag kuv thiaj los pw, qhau cev pw na cas kuv cia tsaug zog lawm. Ces kuv los ces kuv muab txiv yawg tus tuav noov ces txiv yawg tus noov tib tug tawv tawv thiab lauj thaum no. Ces kuv muab txiv yawg niag ris xab li hle kiag ces tib tug tawv tsa nqug ces txiv yawg hais rau kuv tias, Ua cas na nyab, aim ces koj tuaj sab saud xwb mas, xav aim ces hle khaub ncaws nce mus tuaj sab saud aim kuv xwb mas yog li. Ces kuv thiaj hle khaub ncaws ces kuv thiaj li no nce rau sab saud. Ces txiv yawg rau kuv tias, Nyab, tuaj sab saum koj, tuaj sab saum koj no aim kuv, kuv sab sab li lawm, kuv qau yeej tawv tawv tab sis ub nag hmo sib ua ib hmo ces sab sab li ces thiab no koj ho tuaj sab saud kuv ho tuaj sab hauv ib teg. Ces kuv nce hlo rau sab saud ces txiv yawg rau kuv tias, Nyab, zaum mas zaum ua thaj khwb ywb. Ces kuv zaum ces txiv yawg muab txiv yawg tus qau tuav tib tug ntseg ntsees tsa nqug. Ces kuv muab no kuv lub paum los teb twb rau ces ua yus teg nkag plho. Teg nkag plho ces txiv yawg rau kuv tias, Ub nyab, koj paum twb tsis tau los kua, los pw sab hauv no. Pw sab hauv no no kuv muab koj ua kom koj paum los kua tso koj mam mus tuaj sab saum koj. Ces kuv rov qab nqis los ces kuv rov qab los pw nrhab ceg ces txiv yawg rov qab muab kuv npuas qhov ncauj, nyiag kuv tej me caj pas ntawm no, xuas kuv tej me mis ntawm no, mus xuas kuv tej me paum, muab kuv tej me paum yaim mus yaim los. Ces thaum no kuv paum los kua ntau lawm lauj, ces txiv yawg rau kuv tias, Nyab, tau nce mus tuaj sab saud. Ces kuv thiaj li nce mus zaum khwb ywb rau sab saud ces kuv xoom saud tuaj. Ces txiv yawg muab txiv yawg sab tes coj los tuav kuv sab tes na. Ces txiv yawg nim no hais rau kuv tias no kom kuv tig pob tw tuaj rau pem txiv yawg, ho kuv tig no taub hau mus rau ntawm txiv yawg ko taw. Ces thaum no ces txiv yawg pw, kuj tsis yog pw thiab na yom, txiv yawg pw ib rau tim phab ntsa. Ces kuv no muab kuv ob sab ko tes mus tuav txiv yawg ob sab ko taw ces kuv pob tw tig rau pem sab pem txiv yawg xub ntiag. Ces txiv yawg ces txiv yawg ob sab tes twb tuav kuv ob lub mis. Ces kuv ces rau siab ntso xoom saud los ho txiv yawg los rau siab ntso xoom hauv no tuaj. Ces nrov nploj nploj no ces yog thaum kuv ua no ces zoo nyob thiab txiv yawg hais tias yog poj niam tuaj sab saud mas tseem zoo nyob tshaj txiv neej tuaj sab saud thiab no no. Ces nyob rau thaum kuv tuaj sab saud no ces txiv yawg cov phem nws yuav los zoo dua txiv yawg tuaj sab saud thiab no txiv yawg hais. Ces yog kuv tuaj sab saud ces zoo nyob tiag tiag ces ib pliag ces txiv yawg hais tias kom kuv tig xub ntiag los rau pem txiv yawg. Ces kuv rov qab tig xub ntiag los rau pem txiv yawg ces kuv tig no pob tw rau nram ko taw lawm. Ces thaum no ces txiv yawg muab kuv npuav thiab no. Txiv yawg tuav kuv ob lub mis ces txiv yawg muab kuv ob lub mis zuaj mus zuaj los xuab mus xuab los. Thiab txiv yawg ho npuav kuv qhov ncauj, kuv khoov mus rau txiv yawg ces txiv yawg npuav kuv qhov ncauj thiab. Ces yog rau kuv paum los los kua ces kuv ua ces txiv yawg phem los na. Thib no ces txiv yawg phem ho xub los kuv tuaj sab saud. Txiv yawg phem xub los ces no txiv neej ces thaum nws phem los lawm ces nws rhiab rhiab ces nws tsis pub koj aim, txiv neej tsis pub koj aim txiv neej os. Ces yog txiv yawg qw ib suab ib suab ces txiv yawg rau kuv tias, Ab nyab, tsuav, ab tsuav nyab, rhiab rhiab li os tsuav. Ces kuv thiaj li nqis los ces cas kuv no txiv yawg muab txiv yawg niag qau thau kiag xwb ces teb kuv cov niag phem txawm txuas kiag thiab lauj. Ces zoo nyob tiag tiag los ces txiv yawg rau kuv tias, Nyab, tsuav, ua li no xwb kuv sab dhau lawm. No koj yuav mus de zaub nyuj yuav mus ua hauj lwm ces koj mus ua koj, ces kuv pw ib pliag tso kuv sab dhau lawm. Ces kuv thiaj li tsum ces kuv thiaj los ev kawm ces kuv mus de zaub nyuj lawm ces txiv yawg thiaj pw ib tav su ntawd. Pw ib tav su ntawm no ces ua cas yuav tsaus ntuj ces kuv niag txiv thiab kuv niam pog nkawd ho los txog. Nkawd los txog ces peb cia li los ua hmo noj ces nyob rau hmo ntawm no ces kuv niag txiv los nrog kuv pw na. Kuv niag txiv los nrog kuv pw ces kuv no muab kuv niag txiv ua ib yam li txiv yawg ua thiab kuv hais kuv niag txiv kom kuv niag txiv ua kuv li ntawd. Ces kuv niag txiv rau kuv tias, Ua yog cas xu siab luaj na, qias neeg dhau ua tej koj na, yog tseem kom kuv npuav tej koj thiab ces no kuv xum tsis yuav koj li os. Ces kuv niag txiv tsis kam los ces ua cas kuv pw ces kuv mloog ces ib pliag zoj xwb ces Tiam sis rov qab hnov niam pog ntsaj ntsaj tom txaj, niam pog thiab txiv yawg nkawd txaj tuaj thiab los ces kuv xav tias ua yog zaum no ces txiv yawg thiab niam pog nkawd sib aim los. Ho kuv niag txiv ces kuv hais li ntawd rau nws ces nws a loos xiam ces nws rau kuv, nws cia muab kuv cem ob peb los ces cia tsum ces cia pw ces cia tsaug zog lawm. Ces kuv cia mloog niam pog thiab txiv yawg nkawd sib aim sib aim ib pliag ces ua yog kuv pom tawv tawv los kua los no. Kuv niag txiv npau ces kuv niag txiv cia tsaug zog thiab ces kuv cia kav liam. Ces nyob rau hmo ntawm no ces kuv niam pog thiab kuv txiv yawg nkawd sib aim ob zaug, ib zaug thaum mus pw kiag thiab ib zaug thaum kaj ntug. Ces nyob rau thaum no ces kuv thiaj li hais kuv tus txiv no ces kuv saj tau kuv txiv yawg. Kuv txiv yawg mas yog ib tug neeg no coj noj coj haus thiab na yom. Ces kuv txiv yawg yeej tsis tshua lam thab kuv li no, yog kuv thab kuv txiv yawg ces kuv txiv yawg thiaj li ua kuv xwb, ho yog kuv tsis thab kuv txiv yawg ces kuv txiv yawg yeej tsis thab kuv li thiab. Ces kuv hais kuv tus txiv kom kuv tus txiv ua kuv los kuv tus txiv tsis kam li. Ho yus tus txiv yawg tsis thab yus es yus thab nws xwb no ces yeej tsis tshua zoo thiab vim ntshai ntshai tsam niam pog pom thiab na yom. Ces kuv thiaj xav xav ces thaum no ces kuv tsis tshua tau nrog txiv yawg ces twb tau ob lub as thiv tom qab. Tau lub as thiv tom qab ces kuv mam rov qab tau sij hawm nrog txiv yawg ces txiv yawg hais rau kuv tias nyab, no kuv qhia koj li no xwb, kuv qhia txoj kev hlub li no rau koj, yog tias koj nyiam no ces koj mam qhia kom tub ua koj no. Es koj nyiam wb lub neej ces wb twb sib sib hlub lawm ces kuv tsis xav kom koj nyiam wb lub neej puas. Ces tej zaum kuv yuav tsis aim koj lawm. Es yog koj nyiam kom tub aim koj ib yam li kuv aim koj no ces koj qhia rau tub kom tub aim koj xwb na, ces tej zaum kuv yuav tsis aim koj lawm. Ces kuv thab kuv txiv yawg npaum cas los kuv txiv yawg yeej tsis aim kuv li lauj. Ces kuv xav xav ces kuv thiaj li npau taws rau kuv niag txiv. Kuv npau taws rau kuv niag txiv ces kuv thiaj li nom khiav ua nkauj fa. Kuv khiav ua nkauj fa ces ntshe thib no ces kuv niag txiv yawg mam li qhia kuv niag tub, qhia rau kuv niag txiv tias tej zaum kuv niag txiv hlub kuv tsis tau txaus kom kuv niag txiv nom pauv kuv niag txiv txoj kev hlub. Ces kuv txiv yawg thiaj li tuaj tos kuv na, txiv yawg rov qab tuaj tos kuv los txog ces zoo nkaus kuv tus txiv ho ib nyuag xaij cais rau txoj niag kev hlub ho zoo nkaus li nws yeej tsis muab yus yaim no tab sis nws ho kov yus tej mis thiab nws ho npuav yus qhov ncauj los hnia yus tej caj pas tej ntawd. Ces kuv thiaj li lam los sib uv sib uv ces tom qab no ces muaj me tub me nyuam tag ho txiv yawg los laus zuj zus lawm. Ces txiv yawg wb ces wb kuj sib ua no ib hnub ib hmo thaum ntawd xwb ces dhau ntawd los ces wb kuj tsis sib ua lawm. Tab sis mas kuv lam yuav kuv tus txiv xwb os, kuv tus txiv ces twb aim kuv tsis zoo nyob yam kuv txiv yawg li. Tab sis kuv txiv yawg yog ib tug neeg coj tus tus, ces kuv txiv yawg yeej tsis lam nom aim kuv dog dig thiab, kuv txiv yawg tsuas yog aim kuv ib hnub ib hmo ntawd xwb thiab. Ces kuv yeej tseem nco kuv txiv yawg aim kuv thaum ntawd ces kuv yeej tseem nco los txog niaj hnub nim no kuv twb muaj tub muaj nyab tag lawm. Ho kuv txiv yawg los kuj tseem nyob thiab, tab sis kuv txiv yawg ces twb los laus tas zog lawm. Tab sis kuv yeej tseem nco thaum kuv txiv yawg aim kuv zoo zoo nyob kawg. Yog li no kuv thiaj li yuav muab kuv zaj dab neeg ntawm no coj los tham qhia rau peb ib tsoom txiv tsev hais tias nej txhob xav hais tias txoj kev sib ua no nej yuav ua kom nej zoo nyob xwb nawb mog. Nej yuav tsum ua kom nej tus poj niam zoo nyob thiab nej yuav tsum txawj ua kom nws los kua. Yog thaum nws los kua lawm no ces nej mam aim nws thiaj li zoo nyob nawb mog. Ho nej aim nej tus poj niam los nej thiaj zoo nyob thiab nej tus poj niam thiaj zoo nyob. Yog li no kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv tau los tham tus viv ncaus ntawm no zaj dab neeg. Ces kuv tham tus viv ncaus ntawm no zaj dab neeg xwb ces twb ua rau kuv zoo siab muaj txoj kev kaj siab lawm thiab. Ces kuv yeej vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom mloog nej txhua txhua leej txhua tus uas nej nyiam mloog cov dab neeg sib daj sib deev ntawm no, thaum nej mloog lawm no ces yeej yuav ua rau nej pab tau rau nej muaj a loos los yog hais tias muaj txoj kev xav sib daj sib deev thiab. Es kuv tus hais xwb los kuv twb muaj thiab na. Yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus rau yav tom ntej. Es kuv kuj zoo zoo siab rau ib co viv ncaus los yog hais tias ib co nus ntau ntau leej ntau ntau tus uas nej tseem xa xa nej ib co dab neeg, neej neeg ntawm no tuaj rau kuv tham thiab. Es yog hais tias no nej leej twg ho muaj txoj dab neeg neej neeg zoo li cas los nej xav kom kuv tham los nej kuj sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Es cia kuv mam li muab coj los tham ua kev lom zem tso rau saum huab saum cua no rau peb mloog. Laug lub caij nyoog kom hnub hmo txhob ntev ntev xwb nawb mog.